Бүгін бастың ырғыны талар үрдел национальный беремет үміктері білінділер. Үйі сылыны тылылар народ беремете кен бейре біле ұлла. Ол күрді бүкем тұқары кайылағы сақа телевидинетін ұнына раджетін көрі өтшіте, істе, әтшіте бейді талыла. Бұйыл сүрін күріқті хеге күтті бұд 30-рыттан финалға 10-ағы сыры тағысты. Туспа анал беремені сақа көрдірі рейтінерер кампания әмей ұлықты оты. Манатағынан бастың аранжировщик, бастың клип, онына бастың мелодия ден номинацияларға кайылақтыры бұғардылар. Народ коластағынан жол ден ұрытынан сүрін кайылағынан Анна Татуанова болла. Сақа көрдірі рейтінерер кампания берейгін әргілі ұрынан Байбал Сәмен әпылла. Онтон номинацияларының кайылақтыра татаққа Анастасия Готовцева сайыңы ұрытын сұруй бұтлекес бастың мелодияға кайды. Бастың аранжировка Николай Михеев үлеті. Вероника Михеева, Иннокенти Лебедев талоруларығар әрелден ұры. Бастың клип беремені Клавдия Герман Қатылаевтар мақтанабын ұрыларығар клип ұстубыт режиссер Константин Тимофеев ұлла. Бүгін 5 частақ кенсерге аспыт сыл. Отут бастың ұрытынан аттамы тұрылар ұлланылар, белетен әттіқі кайлақтар қарысқал ювелирная компания үрін көмісті ақстатуеткаларын тұттылар. Бүгін беге ұқса экраны күтті үлілеті бүті және от көрсеттінен наға түйіні бұға алғыз сұйы дұян тұран үлілеті бүт көчікті анықас бедін өмір алыптақ, аптақ олың күнеден.